Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аҟәа имҩаԥысит ақалақь архитектура азҵаатәқәа ирызкны иаԥҵоу ахеилак аусуратә еилатәара. Аӡхыҵрақәа раан Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа ԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара иалагеит. Ҳтәылаҿы атуризм арҿиара иазкыз азҵаатәқәа ирылацәажәеит иахьа ҷыдала уи азы еиҿкааз астолгьежь аҿы. Аҟәа имҩаԥысит ақалақь архитектура азҵаатәқәа ирызкны иаԥҵоу ахеилак аусуратә еилатәара. Уаҟа ирзааҭгылеит Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы игылоу аресторан «Белый парус» иадҵаҟаланы зыргылара иаҿу ахыбра ҿыц «Абхазские каникулы» аргылара аконцепциа. Гәаҭатәуп «Белый парус», «Аԥра шкәакәа» Аԥсны ихьчатәу акультуратә ҭынхақәа рхыԥхьаӡарахь ишаҵанакуа. Уи аргылара, ауаажәлар ирызцәырнагаз агәынамӡарақәа рҭак ҟаҵо, ари апроект автор архитектор Оҭар Кибуриа иазгәеиҭеит аресторан иаакәыршаны иргылаз аанда аргылара ианалгалак иқәыргар шакәыз. Аха ақалақь архитектура азҵаарақәа рыӡбаразы ахеилак ахаҭарнакцәа еиҳарак агәынамӡара аадырԥшит ҿыц зыргылара иаҿу ахыбра извадыргыло аресторан архитектуратә хаҿра иахьақәнамго инамаданы. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иазгәеиҭеит, ари аус атәара аԥхьаӡа акәны иахьиаҳаз асоциалтә ҳақәа руак аҿы шакәу, уи зыбзоуроу ауаажәлар иаадырԥшыз агәынамӡара шракәу. Уи, хымԥада, иаанарԥшуеит шаҟа ауаа рықалақь иазхьаауа, азгәеиҭеит Кобахьиа. Уи иажәақәа рыла, аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчара азакәан инақәыршәаны, иарбанзаалак еиҭашьақәыргыларатә усуразаалакгьы рымҩаԥгара ҟалом, уи азыҳәан иахәҭоу азин акультура аминистрра аҟынтә иҟамкәа. Уи азыҳәан раԥхьаӡа инагатәын зыргылара ргәы иҭаз апроект аескиз. Ари аус аҿы акультура аминистрра ауп ари азҵаара шьҭызхыз. Иазгәаҭатәуп зыргылара иаҿу аресторан ҿыц «Абхазские каникулы» зтәу иаразнак ишақәшаҳаҭхаз акультура аминистрра ирыднаҵаз анагӡара. Аҟәа аԥшаҳәа даараӡа ибеиоуп аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыла. Ари аҭыԥгьы даара акраҵанакуеит ақалақь ахаҿра ашьақәыргылараҿы. Кобахьиа иара убас иазгәеиҭеит раԥхьаӡа иргыланы аргылаҩцәа ишрыдҵатәу. Ацәаҳәа ҟаԥшь 4 метрак иацәхьаҵырц ари ажәалагала аилак абжаҩык ақәшаҳаҭхеит. Егьырҭ иазгәарҭеит уи шхымԥадатәим, ҿыц идыргыло ахыбра «Белый парус» ԥштәыла ианаалозар, ахаҿра бжьнамхуазар. Апроект автор архитектор Оҭар Кибуриа ас еиԥш иҟоу ажәалагала дақәшаҳаҭымхеит. Уи апроект аконцепциа аус иҵегь инарҵауланы ишадиуло агәра диргеит. Уи иажәақәа рыла, аресторан ҿыц ахаҿра аҭоурых-культуратә ҭынха ианаало ишыҟаиҵо, уи улаԥш иаразнак иақәшәо акәымкәа. 4 метрак иацәхьаҵыр, ари апроект иақәхарџьо аԥара шрыцәыӡуа атәы иҳәеит. Иӡбан аресторан «Абхазские каникулы» аргылара аконцепциа инарҵауланы уи авторцәа аус адыруларц. Уи алацәажәара ргәы иҭоуп анаҩстәи аилатәараҿы. Нала Қаиԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит алицензиақәа рыҭара азҵаара иазкыз аилацәажәара. Уаҟа ирзааҭгылеит хаз игоу аусҭгалара, алицензиа аҭаразы Аԥсны азакәан ахархәара иазкыз азҵаатәқәа. Ирылацәажәеит иара убас алицензиақәа рыҭараан ицәырҵуа ауадаҩрақәа раԥыхразы иҟаҵатәу. Аилацәажәара иалахәын аекономика аминистрра ахаҭарнакцәа реиԥш, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи аекономикатә цәгьаурақәа раԥырҟәҟәаразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа аҟәшеи. Иҳаҩсыз аԥхынразы Аҟәа иҟаз аӡхыҵрақәа раан аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭара иалагеит. Аҳҭнықалақь Ахадара аусзуҩцәа злоу акомиссиа аԥхасҭа зауз анхарҭа ҭыԥқәа ирҭааны агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Уажәнатә аӡхыҵра змазара зегьы иԥхасҭанатәыз 60 миллион мааҭ инарзынаԥшуа ирзыршахьеит. Уи еихшаны нхамҩак иақәшәоит 50 000 мааҭ инарыцны. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриа. Линия воды ещё видна, видите, вот как их затопило. Это нижняя зона улицы Воронова. Додо Џьалагәуа акомиссиа ахаҭарнакцәа рааира дазыԥшын. Воронов имҩаду алагамҭахь амшын иаԥну аҭаацәара ақәаԥхын иҟалаз аӡхыҵраан аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭан. Аԥшәма ԥҳәыс лажәақәа рыла, аҩны аҩныҵҟа аӡы аҩаӡара метрак еиҳан. Зынӡа араҟа инхо аантәҟа аӡхыҵра ԥырхага рнаҭахьеит, аха аҵыхәтәантәи аҩыза ргәалашәараҿы иҟаӡам. Абрантәи аӡы хыҵны, вот отсюда, с окна, абрахь, вот до сюда, абарҭ акаруаҭқәа ижәбо зегьы-зегьы абра специально блокқәа ҳзуз, это уже поменяли мы, иҳаԥсаххьеит, деревянныйқәак ҳажьхьеит. Абра есымша иҳазгылоуп абна аблокқәа аҵаҳҵо. Аблокқәа шаҵазгьы, вот до какого, блоки огромные на всю высоту, не на длину, а на высоту. абранӡа иаҵалеит. Если бы оно стояло бы, оно уже бы как бы ҵәымаӷла еибаркны, это самое дешёвое здесь ставим, потому что уже ничего другого не остаётся. Аӡхыҵра ашьҭахьҵәҟьа иаразнак Аҟәа ақалақь ахада идҵала аҩнусбарҭақәа реиҳабацәа ԥхасҭа зауз рсиақәа рыла арзаҳалқәа рыдкылара иалагеит. Зынӡа уи ианын 100-ҩык иреиҳаны. Аҟәа ақалақь ахадареи аминистрцәа реилазаареи рхаҭарнакцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиа, шамахамзар, аԥхасҭа ҳауит ҳәа арзаҳал алазҵаз зегьы ирҭаан игәарҭеит. Уи ашьҭахь асиа ианыз рхыԥхьаӡара еиҵахеит, избан акәзар, ацхыраара иаҳәеит аӡхыҵра зынӡа ԥырхага знамҭазгьы. Арзаҳалқәа рыҩит, аха аԥхасҭа змоузгьы ыҟоуп, урҭгьы анаҳхуеит асиа. Иара ус иаҳҳәозар, абас 130 ҳаман, иагхахьеит, ҿыц ауаа имгәыӷуазгьы ыҟан, иршәоит ҳәа измиҩыз ыҟан. Убри иамҳхызи, ҿыц иалаҳҵази еицҵаны, абыржәы иахьа 115-нтәи аҟны ҳааит. Абыржәы аԥара 797 аԥара роухьеит. Апрезидент резервный фонд ҳәа имоу ахьынтәи абас иоуишьҭуеит, ираҳҭоит. Нас аԥхасҭа ироуз зегьы ахә ашәара уи аҳәынҭқарра иалшаӡом, аха абас хәыҷык рхы иахәаратәы џьара ирыцхрааша ҳәа. Аҟәа ақалақь ахадара анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәырцкиа лажәақәа рыла, аҳәынҭқарра алшара амаӡам аԥхасҭа зегьы ахә нагӡаны ашәаразы. Хықәкыс иҟоу излауала ацхыраара ҟаҵароуп, ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, ирзыршәаран иҟоу аԥара аӡымҩангагақәа рыԥсахра иахҭнырҵар ишақәшаҳаҭу. Иаҳҳәахьеит ҳара знык-ҩынтә, компенсациагьы ҳҭахым, наҟ иацаҳҵоит абарҭ алиукқәа рыцқьаны иҟазгьы, избанзар, последний дом от моря ижәбоит, ара шаҟа стройка аҟоу жәбоит. Ари макьана арҭ аҩнқәа ирыламгаӡац, анхара иаламгаӡац, рӡы аурмыжьӡац, ркоммуникациа аурмыжьӡац. Ара аӡы шҳақәҳамшьо, зынӡа ҳалатәарц ҳаҟоуп. Лолита Кьырҭаӡе ари аҩнаҿы дынхоит акыр шықәса. Бжьымз раԥхьа иҟалаз аӡхыҵра ашьҭахь лара лыҩны иҩнагылаз аҩнымаҭәа зегь дәылган икалыжьит. Лолита лажәақәа рыла, аӡы анылаҟәуа анаҩс инхаз алыки уи иалаз агәами ракәзар, рышьҭра иахьагьы иаанханы иҟоуп. Ани аԥенџьыр ихыҩрны аӡы абрахь иаауан. Ақәҵара ианалага, аԥенџьыр ихыҩрны наҟ ицон. Вот что делать? Вот по пояс мы вот тут вот всё вытаскиваем. Железно каруаҭқәа аазган иҩнасыргылеит. Воронов имҩаду анхацәа ирҳәоит, идрыцқьарц азы дара рхала абаҳақәеи аҵарканқәеи авҵарԥан ишаадыртуаз ацрыӡ еизакырҭатә ҵеџьқәа. Аӡхыҵраан арахь уаҩ дааиуа иҟаӡамызт, анхацәа ари аҩыза ахҭыс еиҭах аҭыԥ аиур ҳәа иацәшәоит. Арҭ аҩнқәа зҵазкуа аҩбатәи аҩнусбарҭа аиҳабы Алықьса Багаҭелиа ацрыӡ мҩангагақәа рызҵаара аӡбара зегьы ирыԥхьагылоу акы акәны иԥхьаӡоит. Иара иажәақәа рыла, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҟынтә адҵа ыҟоуп аҩар мҩангагақәа рышьҭаҵашьа асхемақәа реиқәыршәареи урҭ ррыцқьаразы аусурақәа рылагареи рзы. Абра акоммуникациа рымԥсахкәа аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар, ақәа хәыҷык амч аҭан илеицыԥхьаӡа ирыжәлоит, аӡы рыҵалоит, уи ала аус рзыӡбаӡом, аха ахада адҵа риҭеит, еилдыргартә, иҟарҵартә, абас аӡхыҵрақәа ауаа ирԥырхагамхартә адҵа рымоуп. Аус адулара иаҿуп, иҟарҵап ҳәа, ҳаԥхьа иҟарҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳақәгәыӷуеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба напхгара зиҭо, аԥхасҭа зауз ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аусура анаҩсгьы иацҵахоит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажьырныҳәа мза 27 рзы Аҟәа ақалақь аҿы еиҿкаахоит еицырдыруа аҵарауаҩ, Аԥсны аҳәынҭқарреи Ҟарачы-Черкесктәи ареспубликеи рнапхгара злахәу ахԥатәи жәларбжьаратәи астолгьежь. Уаҟа ишьақәдырӷәӷәараны иҟоуп 10 шықәсатәи апрограммала 2016 шықәсазы имҩаԥгоу аусурақәа рылҵшәақәеи 2017 шықәсазтәи русуратә программеи. Ҩышықәса раԥхьа абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» апрезидент Мусса Екзекови Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуи рымчқәа реилаҵаразы еицәажәеит. Хықәкысгьы ишьҭырхит абаза-аԥсуа етнос еиқәзырхо, изырҿио аҭҵаарадырратә программа аԥҵареи анагӡареи. 2015 шықәса хәажәкырамза азы Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика аҟны имҩаԥган инаго аҵарауааи аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аусзуҩцәа злахәыз актәи жәларбжьаратәи астолгьежь. Усҟан Черкесск иазгәаҭан абызшәеи акультуреи рырҿиаразы аԥхьатәи апрограмма ахырхарҭа хадақәа, иара убас ишьақәырӷәӷәан уи апрограмма анагӡаразы акоординациатә хеилак. Аҵарауаа шықәсыбжак иаҿын апроектқәа рышьақәыргылара. 2015 шықәса жьҭаарамзазы Аҟәа ақалақь аҟны имҩаԥган аҩбатәи жәларбжьаратәи астолгьежь абазақәеи аԥсуааи абызшәақәа рырҿиареи реиқәырхареи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхеи рԥеиԥш атемала. Усҟан Аԥсны иаҭааит инаго Урыстәылатәи аҵарауаа, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа, акультура аусзуҩцәа. Ҩымш ирылагӡаны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҵарауаа рҽалархәны ишьақәырӷәӷәан 2016–2026 шықәсқәа рзтәи апрограмма абазақәеи аԥсуааи абызшәақәа рырҿиара, реиқәырхара, адәынтәи аҭҵаарақәеи архивтә материалқәеи. 2016 шықәсазы Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа алахәын абарҭ апроектқәа рымҩаԥгара. Еиҿыркааит, насгьы детальла иагьҭырҵааит аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа ирызкыз аетнографиатә експедициақәа. Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи ақыҭақәа ирҭааны еизыргеит аԥсуеи абаза жәлари рыхәмаргақәа ирызкны аматериалқәа. Абызшәа иазкны имҩаԥыргеит аҵаҩцәа рыбжьара аолимпиада. Еиҿыркааит Табулов иԥхьарақәеи Клычев иԥхьарақәеи ҳәа аҭҵаарадырратә практикатә конференциақәа. Аметодикатә арҵаратә цхыраагӡақәа шьақәырӷәӷәан. Москватәи Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә архивқәа рҿы ирыԥшаауан иуникалтәу аматериалқәа. Иахьа иаамҭоуп шықәсыктәи аусура алҵшәақәа шәырбара, шәырҳара. Убри иазкны 2017 шықәса, ажьырныҳәа мза 27 рзы Аҟәа ақалақь аҿы еиҿкаахоит еицырдыруа аҵарауааи Аԥсны аҳәынҭқарреи Ҟарачы-Черкесктәи ареспублика рнапхгара злахәу ахԥатәи жәларбжьаратәи астолгьежь. Астолгьежь алахәылацәа ишьақәдырӷәӷәараны иҟоуп 10 шықәсатәи апрограммала 2016 шықәсазы имҩаԥго аусурақәа рылҵшәақәеи 2017 шықәсазтәи русумҭатә программа. Иацы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан имҩаԥган ауаажәлар амаҷымкәа злахәыз аизара. Ашәарыцаразы ишьақәыргылоу аԥҟарақәеи ашәаԥыџьаԥ аԥхасҭа аҭареи уҳәа анхацәа зыргәамҵуаз азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын аизараҿ. Аҵыхәтәантәи амшқәа ирылагӡаны иацы ҩынтәны Аҷандара ақыҭа ахадара ахыбраҿы ара инхо аизара мҩаԥыргеит. Ҷыдала иазгәаҭатәуп уи азы инициатива шаадырԥшыз аҿар. Ҳара Аҷандара ҳакәымзар, изыхьчода ҳаԥсабара, иқәзырхода шәышықәсақәа иргәылган ҳабацәа иааргоз ашәарыцара аԥҟарақәеи ашәаԥыџьаԥ еиқәырхареи рзы ашәҟәы ианымзаха уаҩ дызхымԥоз азакәанқәа, рҳәоит дара. Уи егьџьашьатәӡам, избанзар, Аҷандара агәы иҩхыкны иҟоу аҳабла аҳабҩы шәаԥыџьаԥлеи шәарахлеи ԥсыӡлеи даара ибеиан. Аха шықәсқәак рышьҭахь уи зегьы аҭоурых иазынхар алшоит. Абри азы иршаҳаҭгоуп уажәы ижәбо асахьа. Ҳабҩы ыҟоу назго амҩа аҿықә гәамсам кажьырҭахеит. Агәамсам абри иҭажьу шәа ижәбоит. Абри зегьы аӡы аццоит, ани аццоит, ааԥсҭа иалалоит, ааԥсҭагьы ахцәа усгьы ижәдыруеит. Абас ичеим, нас афҩы ара мшәы иҳәеи зегьы ирҳауеит, даара акыр ичеимкәаны иҳамоуп. Абри хәыҷык аанкылара азын иахьагьы аҳәара шәаҳҭоит, иҳәаны џьаракыр цхыраарак ҳаҭаны иаауа еснагь ари амҩа кны ҳаргьы ҳзыҟаҵом. Аԥшӡарҭа аҭыԥқәа, иԥшьоу аҭыԥқәа, угәы иахәаша убас аӡҭаҽҽақәа ахьыҟоу ыҟоуп, егьи ҳаԥыкгьы абра уиаҟара идуны иҟаӡам, аха нас ауаа интерескны инеины иахәаԥшратәы иҟоуп. Абарҭ ианаауа егьиу, нас ара уажәы иаци иахьеи ҩымш рыла Гәамсам икарыжьыз акәӡам. Ари иаҿижьҭеи хәҷык ҵуеит, иказыжьыз ани иакәын, ари иакәын ҳәа иахьа иаҳҳәо аӡәы даанкыланы дҳамаӡам. Амала даара ҳа ҳгәы иалоуп, зегьы раԥхьа иргыланы, сасцәак анаҳзааиуа, урҭ аԥсшьара иаауа роума, даҽа шьоук роума, ҩызак қәлак данааиуа, абарҭ ҳаԥшӡарҭа аҭыԥқәа иҳарбоит ҳәа даныхәнаҳго, абра ианахәаԥшлакгьы иҟаҳҵаз зегьы иԥхасҭанатәоит. Уи аҽны Аҷандара имҩаԥгахыз аизарахь ааԥхьара иҭан аекологиатә маҵзура аиҳабы Савели Ҷыҭанаа. Адунеиаҿы ҳарҭ Аԥсынра даара интерес рымоуп ажәларқәа. Избан, убриаҟара ибеиоуп ашәаԥыџьаԥ, убриаҟара аԥшӡара ҭыԥқәа ыҟоуп, убриаҟара ауаҩы дхызхуа, ауаҩы дзытҟәаша аҭыԥқәа ыҟоуп. Убырҭ ахьынӡаҟоу ауп ҳара адунеиаҿы аинтерес дуӡӡа ахьынӡаҳамоу. Аха ҳаԥсабара, ашәаԥыџьаԥ, абри аҩыза агәамсам ҭыԥқәа иандҳарбалак, аинтерес убраҵәҟьа иаҳцәыӡуеит. Уи аҽны Аҷандара ақыҭа ахадара ауада иазымкуа еизаз ауаа алацәажәеит ргәалақәа. Ухы иазууа уаӷа ианузимуа ыҟоуп, рҳәон дара. Ишәарыцара ҭыԥыз абнарақәа хшьаауп, калмаҳала ибеиаз аӡиасқәа афымцамч жәгәырқәа ирхырҟьаны аҭацәра иаҿуп. Ашәарыцаҩцәа урҭ ус рзуҳәар ҟалозар, егьырҭ ақалақьқәеи ақыҭақәеи рыҟнытә иааны, зынӡа ианаамҭам ҽырбашықәса иаарымԥыхьашәаз зегьы ндырҵәоит. Ахьҭеи амкырҭазы ирбылуеит ахьшьцәеи ашәарыцацәеи рқьалақәа, цәҟьарас иҟаҵаны иреихсуеит ачуанқәеи ачысмаҭәеи. Ақыҭауаа ирҳәеит, фымцала аԥсыӡ акра азин аӡәгьы иширымҭо, абна аԥҟара закәанла ианыҟамла ишаанкылахо. Ашәарыцара иазалху аамҭазы акәымкәа, даҽазны ашәақь зку аӡәгьы ҳабҩыҟа анеира азин шимам. Убри азы аҳәынҭқарра изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь аҳәарагь ҟарҵеит ацхыраара рырҭарц. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы аус зуа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рдыррақәа ахьынӡаҵауло, насгьы урҭ русушьатәы иалацәажәон иахьа Аԥсуа туризм ахеилак еиҿнакааз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын ҳтәыла акурорти атуризми рзы аминистрреи Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахаҭарнакцәеи, иара убас атурфирмақәа рнапхгаҩцәа. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Атуризм ҳтәыла абиуџьет алагала азҭо ахырхарҭа хадақәа ируакуп. Уи иацу еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рзааҭгыларазы Аԥсны атуристтә хеилак еиҿнакааит астолгьежь. Раԥхьа инаргыланы атуристтә хырхарҭаҿы иӡбатәу зҵаараны иҟоуп аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра. Аԥсны акурорти атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аӷба астолгьежь алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит иахьа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рызҵаара аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа. Иара иажәақәа рыла, иҟоуп ззанааҭ бзианы издыруа, аха урҭ рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ҳтәылаҿы атуризм еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иаҳа аҽарҭбаауеит, иаҭахуп урҭ ирышьашәало аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рзыҟаҵара, иҳәеит Асҭамыр Аӷба. Иара ихәҭаны иԥхьаӡоит урҭ рдырра аизырҳаразы акурсқәа реиҿкаара. Аус зухьоу 5 шықәса еиԥнымкылаӡакәа измоу, уи аҵара дахымсыргьы ҟалоит, аха уи дахымсразаҳан ашәҟәы шьақәирӷәӷәароуп аус ахьиуаз, аус злеиуаз, ауалафахәы шлеиуаз атәы, нас иара аекскурсиа программақәа хымҩаԥигаз аганахьла. Уи нас атурфирмақәа рҿы ирымазароуп, иззаамгоз еиԥш иҟоу ашәҟәы ҳара иқәҳаргылт ихаданы зҵаараны, абри еиԥш иҟоу акурсқәа иахысаат, акурсқәа ирзеиԥшу. Иахьа ирацәаҩуп ауниверситет аҿы аус зуа, аҵара змоу, иаха аус зуа. Аха иҟоуп, уажә иаҳҳәап, аекономист екскурсиақәа мҩаԥигоит. Аха аекскурсиатә программақәа рҿы, аҽазыҟаҵарақәа рҿы уа еилымкаала иҷыдоу акурсқәа аԥҵоуп, иидыраша ҳәа акы ыҟоуп. Убарҭ ззымдыруа иааиуагь рацәахеит. Нас иара атурфирмақәа рҿгьы аметодистцәа уаҩҵас аус рыдыруаӡом. Абри апроблемақәа иазцәырҵыз иахҟьаны хәыҷык иаҳмырӷәӷәарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Акурорти атуризми рзы аминистрра еиҿнакаалоит аԥышәарақәа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәеи аинструкторцәеи аиҭагаҩцәа рзы. Урҭ хықәкысгьы рымоуп атуризм ахырхарҭаҿы аус зуа рдыррақәа реизырҳара. Абра нас акомиссиа аныҟаҳҵо, иалахәугьы ирацәахоит, убарҭ ааԥхьара раҳҭоит, иара рыӡбахәқәа ҳҳәеит, иалахәқәоу урҭ ауаажәлартә палата, иарагьы атурбизнес напалақәа рхеидкылақәа иҟоу, нас аҵарадырра аҿы аус зуо уаагьы аҵараиурҭақәа рҟынтәи аспециалистцәа, академиа аҟынтәи абарҭ еиԥш иҟоу ауаа ҳрыԥхьар ҳҭахуп, ҳамацара ҳакәымкәа, егьырҭгьы игәарҭар ҳҭахуп рыҩаӡара, нас уаҵәы ииашамкәагьы аекскурсовод ихы мҩаԥигама, иаанкылара, ма иабжьгаразы, абжьгарақәа ҟаҵатәхома, убри иазаҳан акомиссиақәа абас иаԥҵаны, абри аҩыза аус аиҿкаара ҳаҿуп, еиҿаҳкаахьеит, шьҭа хара имгакәа згәы иҭоу абарҭ аекскурсоводцәа роума, егьыс ашьха иадҳәалоума, аӡы иадҳәалоума, аинструкторцәа рҳәоит, нас убарҭгьы рзаҳангьы апрограммақәагьы ҟарҵаразаҳан иҵегь еиҿкаарақәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аспециалист Гәында Кәыҵниаԥҳа еиҭалҳәеит акурсқәа реиҿкааразы иаԥҵоу апрограмма ҷыда. Ҳтәылаҿы аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа азыҟарҵалоит ҩ-ҵараиурҭак: Гагратәи агуманитартә ааглыхратә коллеџь, иара убас Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь. Хымз ирылагӡаны аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа ирылшоит рзанааҭ ала рзыҟаҵара. Аԥсны акурорти атуризми рзы аминистрра аусзуҩ Кристина Лакербаиа дазааҭгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаау акурсқәа рымҩаԥысшьа. Иҳаҩсыз ашықәсазы урҭ ирылгеит 60-ҩык аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа атеориатәи апрактикатәи адыррақәа рыла. Сынтәа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рыдагьы акурсқәа рзеиҿкаахоит аиҭагаҩцәеи аинструкторцәеи. Иахьазы ицоит ашәҟәқәа рыдкылара. Ҳтәылаҿы атуризм иаҭахуп ззанааҭ бзианы издыруа 500-ҩык аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа. Убри аҟнытә, атуризм аҿаԥхьа ишьҭоу ауснагӡатәқәа рацәоуп. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну амчыбжь азы ателеилахәыра СТС Аԥсны афильм ҿыц аҭыхрақәа мҩаԥнагон. Ателехәаԥшцәа азҿлымҳара ҳаракы зырҭо асериал «Афатә ҟаҵарҭа» иаҵанакуа ари афильм аҵыхәтәантәи аидыслара асиужет ахәҭак мҩаԥысуеит Аԥсны. Аҭыхрақәа мҩаԥысуан Гәдоуҭа араион Блабырхәа ақыҭан. Иазгәаҳҭап, ароль хадақәа руак шынагӡо ицырдыруа актиор, амҩаԥгаҩ Дмитри Нагиев. Афильм аҟны ихәмаруаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан имаҷымкәа Урыстәыла ицырдыруа актиорцәа. Аҭыхрақәа иара убас ирылахәын аԥсуа драматә театр актиорцәа, еицырдыруа артистцәа, акәашацәа, анхацәа. Ателефильм ахәаԥшцәа идырбахуеит ҳазну ашықәс апрель 27 рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәылбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы хьшәашәарахоит, избанзар анырра анаҭоит аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа ихьшәашәоу арктикатә ҳауа. Ҽынла аҳауа ԥхара 4 градуск рҟынӡа инаӡоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр рҟынӡа. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Милаҭа уахынла 4 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 3 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 5 градус, ҽынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 3 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 3 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла градус, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ианвар анҵәамҭаз лассы-лассы ижәбозар ишкәакәоу аԥсҭҳәақәа, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы ишәымган.